khua i ummi kan Pa, na min thiang upat si ko seh tiah nan ti lai ti. Mah cun vancung khua i ummi kan Pa, Pa timi hi Baibal ca ah hin kan hmuh ti khi fiang tein kan hmuhnak hi a langhnak si. Si mah hi vancung khua ummi kan Pa ti a ṭialnak tangah hopoh kan theih zungzalmi si a langhtermi cu zei kan ti tiah cun nifate kan herhmi rawl cu nihin zong ah hin kan pe tuah kan ti. Cucaah cun vancung khua ummi kan Pa timi hi nifatin te kan herhmi rawl a kan petu a si, a kan pe khotu a si ti hi a lang. Cun tukforhnak chungah kan phakter hlah tiah a ti. Cun a ṭial lengmang tikah hin vancung khua i ummi kan Pa timi hi thil a tuah khotu a si. Kanmah caah thil tampi a tuah khotu a si ti hi kan hmuhmi a si. Sihmanhsehlaw nihin ni zanlei caan ah hin pale ni si tikah hin hringtu.